Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma iɛeṭṭlen cwiya, ama tura ifuk, tura issuli temlilit n la JSK akked Tlemsan, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2. C'est une surprise. Acuɣef la surprise? Axaṭer aṭas i yebnan imahat ad texdem match nul, neɣ imahat akk ad texṣer la JSK, imi Denis Lavagne aṭas n yimyuraren i yeǧǧa ad steɛfun, yessuli-d imyuraren ilemẓiyen, la réserve, les remplaçants, d widak yesselɛeb. Donc, d ayen i yeǧǧan imahat llan wid ikukran gar-asen, ula d nekkni kukraɣ, honnêtement, nniɣ-as imahat ad teṣɛeb temlilit n wass-akini. Taggara, c'est une surprise. Tamezwarut rebḥen, u diɣenni surtout wwin-d 3 yiswiyen, lweqt i yemulef 1 yiswi ɣer ulac, 2 yiswiyen ɣer 1. Ass-akini wwin-d 3 yiswiyen deg unnar umenzu n novembre. C'est extraordinaire. Acḥal ayakini ur d-tewwi ara la JSK 3 yiswiyen deg unnar umenzu n novembre. Donc, d wakini nuɣal-d, nenna-yas ilaq ad d-nawi quand même, ad nmarki taswiɛt-akini, tagnit-akini, amek i d-tella. Niqal terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac, taggara ṣḥab n Tlemsan, akken teẓram, ils ont réduit la marque. Iswiyen i d-tewwi la JSK amezwaru d Tizi Bouɛli, Tizi Bouɛli yettwakritikin s waṭas, ladɣa di les réseaux sociaux. Ass-agi yefka-d udem yessefraḥen, yewwi-d iswi amezwaru d dqiqa tis 25. Ɛla ḥsab akken t-nwala di tilivizyu, yehda iswi-yakini i tarwa-ines neɣ i twacult-ines. Akken diɣenni, Ṭubal yewwi-d deg uḥric wis sin, yewwi-d iswi amenzu di dqiqa tis 51, dqiqa mbeɛd Ɣanem yerna-d iswi wis sin. Wis tlata, d ayen yessawḍen terbeḥ la JSK, meɛna, malheureusement, bien sûr, Lwidad n Tlemsan tuɣal-d. D acu ur tessaweḍ ara ad d-égaliser. Akkagi tura la JSK tuẓ-d ɣer umkan wis xemsa, s 55 tneqqiḍin, deffir l'USMA yesɛan 59 tneqqiḍin. Ma d Lwidad n Tlemsan attan di la zone rouge, deg umkan wis 15, ur tḥerrek ara, tettabaɛ-itt-id Cclef s tmanya, nettat Tlemsan tesɛa 39 tneqqiḍin, Cclef tettabaɛ-itt-id s 38 tneqqiḍin, sin ɣer-s d Nnehd 37 tneqqiḍin, l'USM Belɛebbas 33 tneqqiḍin, Burǧ Buɛrariǧ 21 tneqqiḍin, taneggarut akkit d Skikda 17 tneqqiḍin. Tirebbuyaɛ-akini, nezmer ad tt-id-nebdu imahat di Magra alamma d Skikda, tikini teɛna-tent temsalt n la relégation, sya ar d ifak le championnat, imahat yezmer lḥal yiwet deg-sent, rebɛa deg-sent ad ṣubbent akken teẓram. Donc, voilà, terbeḥ la JSK. Anwa i d-yekkan ass-akini? Nniɣ-awen ɣaben aṭas n yimyuraren, iɣab Ben Crifa, Ben Buṭ, Suyad, Buɛaliya, Buleḥya, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Harun akked Ben Sayeḥ. D wikini akkit i iɣaben i lweqt ideg i d-ikkan ass-akini Remḍan, Mebarki, Tizi Buɛli, Ḥedduc, Cixi, Lɛurfi, Uqasi, Ben Cɛira, Ṭubal, Ɣanem akked Nezra. Wigi d-ikecmen, akken teẓram, Denis Lavagne ihegga-d les remplaçants, Ḥadid, Ɛerfi, Ben Belɛebbas, Ben Celluc, Nayt Salem, Buɛaliya akked Buɛaliya. Voilà. Donc, voilà, c'est une surprise, la JSK terbeḥ. Tura ad yuɣal weɣbel akken nniḍen. Amek ara yuɣal weɣbel akken nniḍen? Anta tarbaɛt ara yesselɛeb Denis Lavagne di temlilit n Magra. Est-ce que ad ibeddel tarbaɛt akkin i irebḥen, neɣ ad iɣer i terbaɛt-nni i ixesren les matchs contre l'USMA akked CRB? D wakini i la grande interrogation. Normalement qqaren on change pas l'équipe qui gagne. D acu, ur neẓri ara amek ara d-teḍru, vraiment d lɛewqa, d lweḥla, mebla ḥila, akken qqaren imezwura-nneɣ. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ɣef imi nwala le match akini, quand même, nnagas, yenna-d, ur ẓriɣ ara wi d-yennan le son un peu faible, Nurdin, ur ẓriɣ ara acuɣef il est faible, normalement, nekk ɣur-i, il est bon, normalement, ɣur-i, il est bon. Ur ẓriɣ ara, mais quand même, je vais vérifier akkagi, ad vérifier, balak yezmer lḥal, ad vérifier, ad vérifier, ad vérifier, suref-iyi, je vais vérifier. Normalement, il est bon. I wakkagi, ara jiṭra. I wakkagi, ini-yi-d a Nurdin ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, akkagi, neɣ xaṭi. Normalement, j'ai amplifié au maximum, ur bɣiɣ ara ad awen-rẓeɣ iqerray-nwen s uɛeggeḍ. Voilà, normalement, ṣṣut il est bon. Ini-yi-d a Nurdin, ini-yi-d ma yella ṣṣut akkagi il s'est amélioré, neɣ xaṭi, parce que j'ai amélioré le son. Voilà. Tura c'est bon, yenna-d c'est bon. Donc, ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ, ma yella ur d-teslam ara d acu i d-nniɣ uqbel, nniɣ-awen c'est une surprise, ass-agi deg unnar umenzu n novembre, anda la JSK lweqt ideg aṭas n wid yezzenzen awtul, yessewwen awtul uqbel ad t-id-ṭṭfen, gar-asen ṣṣḥab n Tlemsan, nwan yeshel, d'ailleurs nniɣ-awen-t-id, wwiɣ-t-id zgelli, anda i d-nnan belli akken ad ɣiben aṭas les éléments essentiels la JSK ad ɣiben, c'est l'occasion en or bac akkenni ad rebḥen timlilit akkenni dagi deg unnar umenzu n novembre. Taggara ɣlin-d yiwet n terbaɛt n les jeunes i d-yessuli Denis Lavagne, i irebḥen de fort belle manière, xas yeɛni urar cwiya, hein, le jeu, la qualité du jeu n'est pas fameuse, mais ɛla akken walaɣ nekkini, tura zemreɣ ḥal ad ɣelṭeɣ, nekkini akken walaɣ, la qualité du jeu n'est pas fameuse, mais l'essentiel, rebḥen 3 yiswiyen ɣer 2, akka wen-t-id-nniɣ, donc d iswiyen i d-yewwi Tizi Buɛli, Alṭubal akked Ɣanem, d wikini i d-yewwin iswiyen akkenni, donc 3 yiswiyen ɣer 2, sin n, amek i s-qqaren, n Tlemsan. Nniɣ-awen tura, aqbel, c'est un problème, imahat ad d-yeḍru, ur neẓri ara amek ara yexdem Denis Lavagne. Est-ce que ad temlilit la finale de la Ligue, ad yeǧǧ tarbaɛt akkenni yetturaren, quand même, terbeḥ, l'essentiel, il gagne. Neɣ ad iɣer i terbaɛt-nni i ixesren contre Relizane, contre CRB, contre l'USMA, anda llan yimyuraren i iɣaben ass-akini, Benbut, Suyad, Buɛaliya, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Harun akked Ben Sayeḥ. Buɛaliya mačči Buɛaliya, Buleḥya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Wiki ɣaben merra, donc c'est un problème qui va se poser i Denis Lavagne, amek ara yexdem? Ad yessurar timlilit akkin, neɣ ad iɣer i terbaɛt nniḍen, i terbaɛt-nni i yeǧǧa ad treyyeḥ. D acu kan, akken qqaren, nekni ɣur-neɣ yella ayen mi qqaren taxerfit. Taxerfit, ur ẓriɣ ma tessnem d acu i taxerfit. Taxerfit, c'est le faux printemps. Akken ad d-yaweḍ lweqt akka d-tewwet ciṭuḥ ugeffur. Dɣa llan imekwan, ǧuǧug, yettuqam di lexrif, Mi ara iɛeddi ciṭuḥ lexrif akkagi, ad d-teǧǧuǧǧug, llan imekwan ad yeǧǧuǧǧug, yettuqam, dɣa ad s-tiniḍ tinna, c'est un faux printemps. Lmeɛna-s, balak imyuraren akini, xas, yeɛni, rebḥen ass-akini, quand même, ad xaṣṣen l'expérience, les grandes équipes, u diɣenni, ammer ad ɛyun ayen ɛyan tarbaɛt nniḍen i ireyḥen ass-akini, ça va être difficile. Donc, ass-akini, quand même, c'est une équipe de réserve au sens vrai du terme i tesɛa la JSK, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Ad nuɣal azekka, ad nwali akkit d acu les réactions ara d-iffɣen. Ur ẓriɣ ara akkagi tura ma yella tella-d une réaction neɣ n Denis Lavagne, ma wwin-tt-id di le site la JSK neɣ la page Facebook la JSK. Apparemment, mazal ur d-yeffiɣ walu. Donc, voilà, l'essentiel de la victoire-agi tessigni la JSK. Attan akka wen-id-nniɣ deg umkan, ad wen-id-sekneɣ le classement, ma tebɣam, ad nesken le classement, amek-it tura, amek-it le classement. Voilà le classement, amek-it, ma tebɣam ad t-id-twalim, amek i tuɣal, donc, ass-akini, la JSK, le classement, ata umkan la JSK di le classement. CRB d tamezwarut, sin ɣer-s d Sṭif, umbeɛd la JS Saoura, l'USMA, la JSK, 55 points. L'MCO, MCA, CSC, Paradou, Olympique de Médéa, RC Relizane, NC Magra, US Biskra, ad nessali ciṭuḥ, ad nessali ciṭuḥ, voilà, surfet-iyi bac ad d-binent trebbuyaɛ nniḍen. Voilà, l'US Biskra, Ɛin Mlila, sin ɣer-s d Lwidad n Tlemsan, donc ixesren ass-akini, ur nettu ara kan la JSK terbeḥ-d ula di Tlemsan, donc neqqel la bête noire n Tlemsan ass-akini, Tlemsan ad kerhen JSK, wa kerhen merra à l'extrême. Cclef deg umkan wis 16, ad yefreḥ Medwar, quand même, parce que, voilà, ça arrange un peu l'équipe-ines, tezmer ad tuqem. Tura, di trebbuyaɛ-akini tella Ɛin Mlila, Tlemsan, Cclef akked Nnehd, d tikini ara teɛnu temsalt la relégation, d tiki ara yennaɣen anta tarbaɛt ara ikemmlen ad teddu d tarbaɛt, d trebbuyaɛ-agi nniḍen, donc Skikda akked, d wi d-issawalen, ad s-nsel, ad s-nsel a wi d-issawalen. Azul, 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 azul. Ad wen-id-iniɣ, Azul. Allô. Azul, oui, lɛeslama. En direct i lliɣ. Bon, d yiwen uqcic, tiswiɛin yessawal-d, iḥemmel ad iqeṣṣer. Voilà. Donc, ad d-nini kan, bravo pour la JSK, pour la jeune équipe akini, ifi ur bnan ara aṭas n yemdanen, taggara, attan tsellek taswiɛt. Voilà, d aya kan ara d-nini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Azekka ad d-nawi akkit les réactions akked wayen akkit yettabaɛen. Surfet-iyi kan ad ḥebseɣ dakini. Donc, ad d-nawi azekka akkit ayen yeɛnan akkit icudden ɣer terbaɛt n la JSK, imi terbeḥ ass-akini, ad s-nini bravo. Diɣenni, tura d aheggi temlilit n taggara n teqbuct n la Ligue ara d-yulin ass n 10 ɣuct, ass n ttlata, deg unnar n 5 juillet, normalement ɣef 8 d uzgen n yiḍ neɣ ɣef 8 neɣ ɣef 9, s gar yimir ad d-ibin ad t-id-gezmen akken ilaq. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu iberrqen, iberrqen, voilà, tecɛel trisiti amek i d-tettbin akkit, d izurar af idurar. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Uɣaleɣ-d kan bac ad d-iniɣ diɣenni, rrbeḥ i terbeḥ la JSK, ad rebḥent d tezdeg, d tezdeg di le football, c'est-à-dire c'est l'éthique, l'éthique a été respectée. Xas akkenni d l'équipe diminuée, xuṣṣen s yimyurar-ines essentiel, meɛna imi rebḥen akkagi, ils ont respecté l'éthique, uraren akken ilaq, akka ɣ-t-id-yekteb dagini, yesmektay-id, amek i s-qqaren, Arezqi, d Arezqi i t-id-yennan, yenna-d: ils ont gagné avec le cœur, nos jeunes ont respecté l'éthique sportive, l'ASO ne va pas crier au scandale. Effectivement, voilà, d ayen yessefraḥen, d lɛali ad kemmlen akkagi. Ar tufat, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.